Ema na'in-rua kanek iha asidente tráfegu ne'ebé akontese iha área Tirilolo, munisípiu Baucau. Iha kinta-feira ne'e, mais ou menus tuku 6 ho balun dadeer, mosu asidente tráfegu kareta Grand Max ida ho sapa matríkula B.13.354 baku fila iha área Hospital Referral Tuan, suku Tirilolo, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Iha asidente ne'e rezulta ema na'in-rua kanek. Xefe suku Tirilolo Elvino Freitas Belo nu'udar sasin hateten, depois de akontese, nia parte to'o kedas iha fatin akontesimentu no komunika ba Polísia Seksaun Tránzitu hodi transporta vítima sira ba Hospital Rejionál hodi halo tratamentu. Autoridade suku ne'e husu ba governu, liuliu Diresaun Munisipál Transporte Komunikasaun Munisípiu Baucau atu tau sinais tránzitu iha kruzamentu Tirilolo nian, tanba área ne'e sempre mosu asidente. Deskonfia ne'e kondutór ne'e bele dukur. Tanba ita haree katak tuku 6 ho balun ne'e ita sei rai sei nakukun hela. Entaun, derrepente tarutu tu ne'e maka hakfodak sa'e mai sira rua sai husi kareta laran ne'e, la tan hela ne'e, ne'e maka ha'u informa ba be ita-nia seguransa, hafoin telefone ba ambulánsia, ita-nia eskuadra mak to'o hela maka evakua parte rua ne'e ba iha ospitál. Fatin ida-ne'e ne'e biasa tinan-tinan ne'e akontese hela de'it. Tanba ida-ne'e mak lideransa komunitária hakarak sujere ba DNTT para tau netik sinais ida iha ne'e para ita-nia komunidade sira, sidadaun sira ne'ebé mak viajen husi postu mai munisípiu, bele hatene mós sinais ida-ne'e para sira bele hatún redusaun sira-nia velosidade ne'e. Se fatin ida-ne'e maka sira la tau, tinan-tinan ne'e sempre akontese. Enfermeiru Departamentu Sala Emerjénsia Horex Baucau, Mário da Costa Belo Guterres hateten, depois de simu tiha pasiente na'in-rua ne'e, parte médiku halo ona atendimentu ba pasiente, tanba hetan kanek iha liman no matan-fukun. Pasiente na'in-rua ohin dadeer-saan asidente iha ospitál antigu nian, depois ohin evoka kedas mai ospitál, ita-nia doutór, enfermeiru sira ne'ebé guarda kalan nian sira atende tiha kedas, depois agora daudaun ne'e pasiente observa hela iha emerjénsia. Kondisaun jerál di'ak. Iha pasiente ida naran Painino Viegas Fortuna Amaral, ne'e maka kanek iha parte liman-fukun loos no mós ain-tuur loos ne'e de'it. Mas idade nia tama 34 anos. Ida seluk nia nu'udar hanesan motorista. Idade 23 anos, nia maka hanesan motorista, entaun akontese pankada iha ninia hirus-matan, ida-ne'e mak nia sente moras, no mós iha kanek eskorasi iha nia matan-fukun, no mós iha parte inus-kain nian. Nia naran Francisco da Silva dos Reis Amaral. Relasiona akontesimentu ne'e, jornalista tenta konfirma ba Komandante Polísia Munisípiu Baucau, Superintendente João Sancho Pires, maibé rejeita fó komentáriu, tanba seidauk iha relatóriu. Entretantu, daudaun ne'e kareta nafatin iha fatin akontesimentu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.